Ecche ekkan nuo Jisu Kristor hoda hobatte jem. Tar mane ei prithimiganot Jisu Kristo hittey jormeye? Dole guri murot puri babi sele magen je Johan 3 bak 16 adit je hodagan lekke, Bhogobanoi bile prithimiganore sangadik guri hoj pai, se loge manuchunore sangadik guri hoj pai. Hinottei tar bana ekko guri pu, sibe ei prithimiganot dan di, idu te jormeyegi te. Ei tare bicches gurile magen, hi nang hoide, umoro anonto jibon pai. Ecche ei prithimit ecche tattun judi bor magile osuk bisugot Christian ole magen dole gurinei osuk bisuk padol pai. Ta sarayo ecche dhon sompotti bebare dole gurinei judi tattun bor magile ecche se gom madit pocche bijibo dokken, 30 gune bile 60 gun, 60 gune 100 gun, senekke gurinei tar mane dhon sompotti utponno goron. Te senotte olode amar jara jara Christianot agi, sigunor ekmatro olode bana bile Jisu Kristore bicches gurim, se ajaloi mui osuk bisuk no om, norgot no jem, sorgot jem, sedokke gurinei monanot anile amatte bul obo. Ecche Christianot jara ami agi, sigune olode amar hi gora puribo, ekmatro olode jokkettun dhuri tui baptisma lobe, tor muri geleyo tui to attabo bile sorgot jebatte se chestat ninei tha puribo. Ar je idu ei hi hi gora puribo ei prithimiganot? Ek nombor olode dhormo guruye jedokkani hon, seni bekkani mana puribo tor. Ta sarayo aro Bible-ot jedokkani lega age, seni bekkani tor mana puribo. Ei aro begottun dangor jinis olode ei robibar palanaga hodagan. Ek dagi ami hi guri, benne ek polla dhormo ghorot jei jai, belle do nole pabo hamot jei, bajarot jei, ecche jempai songora lora, hangara toga, nijor hamot botti oi oi. Senekke gurinei olode Ishore ekdom no mane. Je Bible-ot doge lega agede olode se robibar dinno tui nitto hi nang hoide bana sidinne tui Bible loi hara hoi hoi thebede. Dhormogan gei gei Jisu Kristor bahini hoda hoi hoi tui sidinno palei paribe. Hamakkai usit age palanagan. Te se loge aro bibinno dhoronor ham roi jeyegoi. Ecche nijor mote hissu ekkan guri no pare. Bekkani Ishoro doge judi golle, sekke te amare Jisu Kristoi hoj pai. Senotte mui badi guri tomare hong, tumi jara Chakma Christian ago, tumi Jisu Kristoreo bicches guriba, sei loge Bible-o hodani obaddo no goccho, robibar dole guri paleyo, ar je hi nang hoide tomare ei pastore, missionary-ye, jidukko dhormo guru agon, sigune honde hodani tumi bekkani mani loyo. Seni judi mani parode pokke oi, tomar nijottei lab obo, ei piritimit mono duk no thebo, ei hi nang hoide dole gurinei suk santi thenei, dol gurinei jinghanigan hadei pariba. Amoleyo norgo podot tumi honodin no jeba, senekke mondoi. Iben olode mui ecche Ishoro hodagandoi tomare iben huji hoda janilung. Amen.